makada pidan, waké maniman bungut nyina. Bukan masalah sing maniman, malih lagi duman. Pidan waké mana? Jelek. Eh, jelek ini memang ya. Ya, jelek. Kenapa bempok ya? Saya bempok. Nanti coba mau. Oh iya, mencelak. Cang pidan celak. Cang nak luar malah. Kita beri rayuan iki. Bahaya. Bahaya. Eh, jangan marah lah, pada saya jatuh dulu, nah, ini apa gitu? Apa saya kali kamu? Apa kali kamu? Apa kali kamu? Apa kali kamu? Ini bertawa ini. Eh, ya, jadi ini nyanyi, ini Bang Idan, waktu ini. Bubar main, bubar main. Bubar main. Cekal memoncang. Ini tuni ngoren waké ngubar, waké ni ngoren ni niman gitu. Ah? Main Pak Imani. Nih. Sep-sep ke bungut ini. Oh, udah gitu. Ah? Ini kikeh kan asli ya? Tapi kikeh. Apa alin-alin ini kan Rono? Sesari alin ini. Bang tali ya kamu masih. Aduh, lawan aku. Eh, apa badai? Ada ada jenek cuma aku gede. Aku juga gedenan. Eh, betawang awak wani ni kekeh jemak, di lemot jemak. Ni ke zaman. Dah lebihan pedot saya gini nah. Ah, aku coba itu ni lah. Nyawa, nyawa, nyawa. Dah lebihan pedot saya jadi. Pas tuang kebiasaan saya ini. Ah. Iya, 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 iya. Pas tuang kebiasaan saya tadi apa waktu saya jadi? Mau jadi apa saya bisa? Wah, saya berubah nanti apa-apa yang saja di berubah. Lawan, lawan. Ya, selapan-selapan aja kiaman aja musa aja dia pakai toh. Toh, nen malu, nen malu. Pakai ini cuma setengah, cuma setengah. Saja. Kurang telang rajuan. Dong, mara makemelan bungut ngalih yéh embang mai, nagih mai ngalih yéh embang. Nah, itu hari puasa di Puasa teh. Hei, apa? Jadi kan petana. Kecacak ke bungut ini nih. Dia lebihan pedoi, ngalih, ngalih. Lawan, lawan. Wong mai pesuara. Ayo sama dong. Neng, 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 neng. Ah, uruk ya, uruk. Amor yang ngaji dia. Dadi nak Papua begini nih. Nggih, dedane sami. Nah, saja ini. Sané wénten iriki ring Banjar Palah. Beli kan ujang. Undang. Sira sané wikan. Eh, iya. Canu hidup. Eh, pokoknya itu. Eh, Pak, susah ngesok nih. Mundur kan kesaktiané. Mundur saktiané ngidang, nyi marung masehan rupan nyi, bo nyelempoh nyi. Ngidang nyi men ngubah jeneng nyi dadi aéng nyi. Eh, lah, dia ngoné kayak dia belajar burung ngeliat dong kéné, nah. Ngelak-ngelak ngaji kan. Mau bocor burung. Orén. Eh, jelas ya orén, eh. Orén. Orén, Pak, jelas. Eh, patuh katanya. Eh, yén sajan mula nyi sakti, do nyi makelo nyi nyelempoh dini nah. Édéng kesaktian nyi, édéng mantra nyi, pang idang nyi mah itu. Dadi apa bisa nih? Oke, itu kan jelas, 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 jelas. Mami, wes, selesai, selesai. Yo, makasih, gigian nih. Nih, masih siap, masih siap, nih. Ha. Hei! Bos. Ini masih bangun. Iya, Cang. Ini bungkuk. Duh, bangun, udah kena, Cang. Wéh, sing ada orang ngudiang. Kéweh kali pisau. Kemo ruang ini jangan lihat jadi ini, nah. Ah, yuk, yuk. Ah. Lagi, lagi. Ah. Yuk, di sini. Ih, selelek aja tuh jadi dia nih. Eh! Dong kadén cang mara ulung montong, kadén cang suba kalah. Nah. Cang ulian mesré. Udah nyerét, udah pada kalah. Béh, orang di mantran ni pelih ni. Aluh jing orang mesrét, ini sing ngidang ngubah iban ini. Eh, dah lebihan pada cai dulu ini. Ini lebihan pada cai. Eh, ci, dah. Iya, dah ngawang-ngawang, dah ngulang pada cai busan aja buat yang pakai kan, dah. Antos malu, antos malu. Jadi apa waké? Nah, édéngang, édéngang, terjadi apa? Ya, pas saya mau mocong, jadi, Bo, édéng, édéng tuh bisa sandal. Apa lagi, apa lagi, apa lagi? Apa, apa, apa? Apa, apa, pikir sama 2 kilo sih, Mas. Bukan dadi napi ya, dikit. Kéngkén buang memantra. Saru, saru, au. Kan waké kedek nepuk jeneng di kalau cang kedek ben. Eh, antos kelebihan. Eh, Alen, dah. Eh, konen jangan lega. Saksana. Ayo, jangan ada barong kalau dari itu. Dot, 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 dot. Adi sedok. Eh, Kevin. Apa mantranya? Siapa nama adi? Eh, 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 mantra sing paling ben kok terus. Orang lu. Selama ini ngeliat waké takoné mantra. Mobil ini malih. Wih, aing sane mantra cuma. Aduh, larang ngatur. Aduh. Nih, Bo. Nih, Bo, ini perhatian nih. Eh, cai, Pangeran Indrajaya, cai, ya. Ayo, mangké lu semua. Ayo, Nih, nih, toleh, toleh, iwas, iwas. Lah, Sumedang penadén nih. Ayo, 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 ayo. Eh, mati, mati. Eh, eh, ya, eh, kamu sini cari gawe jamble. Eh, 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 namanya main jangkal, Caci. Eh, yén mula cai sakti nah, ngoyong malu, dén malu bakal ngomong. Ngoyong. Yén mula cai sakti, ini aman cai. Pakai kalau anjing, kalau ini kemana beli? Eh, pakai Indrajaya, baik. Eh, tak sekan, sekan, kan? Eh, ya, woi. dah, ci. Eh, nyi dadi samar, nyi ngajak yo. Hah? Saya nyamplak kamu, no. Eh, dia mau meruang, meruang, mau meruang. Oke, itu meruang kamu. Aduh, jangan, jangan. Itu nyonya. Ini ruang itu. Kamu. Pantai nasnya desa lain seperti. Eh, sumpah udah kencang nih aku. Yang ini lah. Eh, kan ruangan aja. Eh, Dé. Yolas, Dé. Salah sebet nyoh nih. Ayo, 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 ayo. Ini lancah nih. Saya kira nyoh aja dulu nih. Tekan ya, tekan ya. Sumpah, udah kencang. Apa lagi, Mas? Eh, Luh Sumedang. Jadi astun wakilnya jadi. Lah, ini aku saya ini. Nén di ngelawan, oyong bani malu ditu. Lawan, lawan. Jadi mau ke pulau ya. Damai, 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 damai. Aduh, ngeri, ngeri. Ini kebun, ini kebun, kebun ruang. Ganteng mana ya? Eh, malu, karena kikles. Kan udah jadi. Eh, langsung deh. Tarik, Bang. Eh, léak sesama léak dia takut. Tapi paling ya. Oh, saru léak contohnya. Ah, kedungéng kan itu dungéng kan. Oh, oh, mata ci kena, mata ci, mata ci, mata ci kena. Oh, mata ci kena. Oh, oh. Eh, adi nyeram-nyeram kan pena? Eh, Jonas, yang sing mandi. Ngoyong, ngoyong malu. Pedakang malu, ngoyong malu. Eh, yén sajan ulun nyi sakti, yén sing niang modéng lambat bungut di dini. Mati di dini. Asal kles bungut di dini, nyidang sing ngigel bin tiban di dini. Mulih ci ke Sukawati bin ah. Nak melumah di dini. Waduh. Ay, jangan, jangan, jangan. Belum, belum. Itu, Pak, lampu, itu, Pak. Pak, jelas, Pak, yang boleh tabak nih, Pak. Apa tuh? Oh, bener, Pak. Adi nyerem-nyerem kan bumi mah. Sakit, bos, ya, bos. Mati ci jadi. Yén nyidang nying matiang waké, jeg seken murigi sakti dadi wong samar. Eh, lo Sumedang. Pang sing Ada lewat. Pang sing mamacang nyukti rupa. Dah jadi aman, dah aman, jalan kok. Dah waké aman. Sing isi-isi. Wah, ayo waké. Hah? Eh, jadi. Dah, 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 diwasin, diwasin. Kebramantian kayun sanata. Halo, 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 halo. Aduh. Aduh. Wih. Ayo, ayo. Saja tekan. Emek, jangkuk ni jatuh lo, Mek. Mek, tu jangan, Mek. Aduh, aduh, aku. Aduh, diolah, makaplok, makaplok, tu makaplok. Ah, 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 ah. Wah, tawang rasané. Wah, aku manten kaon, tapi malih titiang. Kéngkén, Gil. Jangan bani, aduh. Ben, Pak. Aduh. Kayak hari Senin, kuahnya tadi. Aduh. Oh ya, sakit. Gil, ini kita Tapi dua tuh. Jeg gelas cariang jadi raga. Yén mula sangkaning né raga mati dinda jejeh. Mélané né manat kedarman ya biasa raga pelih né manat majalan. Mau buang, mau marginé. Makin sama. Nah, jadi raga merekam pada manat ini ngelas titi dengan Sang Hyang Parama Kawi. Oh, pasrah, kan? Pak, jematiang melampu, Pak. Yang mesinnya, yang hitam. Yo, sing yang ni nyapa. Asal yo mang yang hidup lampu diolas. Eh, lu Sumedang. Masa kini? Gelas cariya maling mana dua puluh. Eh, Indra Wijaya, cai. Sing bungan mati, cai jani. Nah, mapan cai mai ngusak-asik. Ini di jagat Taman Sari, sing ngusak-asik. Aduh, cai mati. Hai. Né, né, tegak-tegak apa jadi jiwa permainan cai, né? Aduh, ijo lakunya. Lo kuat ya rumah Yoko. Ada itu kok. Eh, Man. Man, udah kok. Apa? Mati. Apa di suarga niki? Aing mara ka di semua bau. Di semua bau. Bau majalan, kita ke suarga sih. Ya galang bumi aduh. Banyak jaga. Dedari, dedari, suara sih. Adi aku sing ragu nih. Kari, kari, kari. Hidup, hidup, hidup. Kari, kari. Onen nuan dunia, Yakult e. Nambah, Bib. Kéné bungut lo, iraga nguyang di pasraman, jak di jaboan, jak uyut gén. Né jani katakonin lo né jani. Nang ngudiang pesan uyut? Yé, sing tawang boong. Né bo mai musak ngasek di taman né mai. Di Taman Sari, lau ya. Ngora ngalih yé mai. Kuyah mang. Tujuh lakon mara, lo sumedang itu no. Kéné. Yéh, mai. Wéh, sebengné apa né? Miliun-miliunan rauh. Liu deh, liu rupa beda dari dedari né. Wéh, aing-aing saya dini. Dong mai, ya, masa asik orang ada yéh, Bang. Dia mau ditulungan nih. Itu pasti lo sudah, lo. Wéh, mareng nyidang jadi celuduk jadi lima tiga tuh dini. Jadi Sang Hyang apa nyidang? Sang Hyang Bancih di mai. Adi nu masih selima nih, kan? Ini pedong kan apa? Tuh, mi amah lu. Ya, amah kau di jemah lu. Niki sampun, aduh, sang asik mai ke Taman Sari. Waduh. Apa kedé alih mai lagi yéh mbah mai. Sing jerong sang pekik sajedewa. Wéh, wani-wani cak dua. Nak nyén, nak nyén, nak nyén, nyén bani-bani mai ke Taman Sari. Wih, jin. Tuh cara kulkas dua pintu. Kelibak, kelibak. Bagus gobah jelek ati. Ih, sing ada lén cara bukit joh, ha. Kéngkén, Bang. Uling joh luung, uling joh luung. Kéwala yén pakai. Yén pakai, wéh, liu kerikil. Liu. Dayané jelek. Aduh, ya. Sayuwakti pangkepung ngusak asik ring pasraman. Wéh, jak bani ngadeg matbak, ayo madian okan Sang Nata Ratu. Héi! Do nyeliun lebihan peta nah. Nyén sujatin ni jak panyem bani ngetang wakil ini. Delikan matane jauhnya. Sing nawang, né anu ngisiang jagaté dini. Wakil né kuasa dini né ngisiang jagat wana patemuané. Apa budin ni ané madan nombang wakil mai ke tanah ni? Mara jani, mara jani orang panguasa. Lengket ni kijak gén, kijak gén sing taén pakolihan nyén ngurus dini. Sajan, prajani orang praratu, ané paling kanggo di gumi dini, di jagat dini. Nengok sing taén mai di subané teka mai cek usang asik. Dong kéto orang pemimpin, mara luung Taman Sari, mara ngakuin Taman Sari gelah Ida kéto. Nah, mula Ida ané nuénang sahanané mawidang ané dini. Ida nyén, Ida Ratu saking luhur. Eh. Kita lanjut ya minum. Nah, sekarang orang jadi nak mudiang, mudiang mau mai mudiang. Tujuan mai. Né, né, Sang Nata Ratu sing ada lén ngalih madan ngalih yéh embang mai. Tuh, tulis katono ngelek-lek arak poloné ditu. Oh, nya, lebuyang nasi perkosaan nasi sejak sekan gong. Cang ikhlas, kau ukuran beling di muka sing juri beling cangé. Oh, cang ruangan, oh, apa yang naik? Oh, apa? Yo, serenang-serenang kelas bosok mundur. Eh, lagi ngalang-alangi ya, mau nah. Wake kalau ngajalan kemo lele yang bang. Do misi jené terali ditu yéh bang nah. Wake mula ngelah né widang ini. Apa budin ni bani nomor? Eh, macam ni kelebihan pedot ini banyak banget dong, Mas, di sini mai. Mulai pancimu apa kelebihan? Hei, kita nanti mulai. Eh, buat kemu. Ayo, nembang-nembang, nah, waké kalau majalan, kalau malah nembang, eh. Ih, lalu, mau tebang, mau tebang. Tahu, arah. Oh, itu. Ino. Jalan ini, jalan ini. Ayo. Ah. Jalan, jalan ini. Ini, dagang Sukawati teka mai. Mantap, mantap, ni Déwa, mantap, mantap. Nyén né biin liun-liun teka. Uling né tercekek sampai jeneng nem keri bangkong teka mai. Titiang ja nénten tios. Wantah dagang saté mangkok ya. Set. Milu masih bapa tua mai. Ulian absén madagang, ngudiang bapa milu-milu mai. Né gelah kal majalan kemo. Adéng-adéng majalan, Déng. Duh, Duh Sumedang. Yang. Mandeg, mandeg, Déwa, mandeg, mandeg. Niki sampun selamat-selamat, mai apa kedalih niki? Déwa, Déwa Sang Apekit, kowe ngani, Cuk. Sapa sira? Kowe tenan Déwa né dados bakti, usak asik Taman Sari, kadi mangkin. Sira sujatine jerone. Sing cenik, sing tua, né tua, pantesé suba namang, nyén né. Tandruh, adi tua, adi tandruh. Jadi kéné, bet-beten kuping bapané bongol, sekenan medelik kan jadi. Né sing tawang bapané okan Sang Nata Ratu, né nyéngcéng ngajeng jagat di jagat wana patemon. Itu Sang Indria Jaya kurang. Bin barak, bin. Kal kedék. Bin barak. Bangko kedék sih. Eh? Ya. On kali angin gardita manah sira tuada kaya mangké. Ya, Pak, ya. Liang apa éngkén, apa éngkén ané? Apa mawinan kéto? Apa ané mawinan? Apan murdaning jagat wana patemon, prasida. Manjing marikanang taman. Duh, duh, mau kedinga, mau. Yo. Sang Prabu maring jagat wana patemon. Sang Prabu. Eh, Sang Prabu cai ya? Bébék akana serutinmu kali. Jani ya, bébék usan kuping cai né do jadah dua papat. Apa kéné polah? Sang Cakrawarti marikanang jagat wana patemon. Dong kéné sesolah praratu ditu di patemon. Natan weruh ring budi pekerti. Yén mengkéné, para Gusti dusta. Adek. Oh, yén kéné nista dari para Gusti. Apa punita dateng marikanang Taman Sari? Ngamet di kanang yéh mah. Kénkén, sekolah alo main lagi emak yéh mah, kéto. Apa ngawur ko poin nganika? Kesukman yéh mah punika. Sing tawang, olah alo main. Sing tawang apa jadi suksmané yéh mah kéto. Eh, né mai sing alih sing suksman yéh mah misi sing perlu ningeh Dharma Wacana di dina. Waké sing ngundang madan Dharma Wacana. Ya, natan weruh marikanang kasuksman yéh mah. Natan sida ngamet kanang yéh mah. Eh, bani ngalangin kéné. Duh. Né ngelah tanah sing bang nyemak yéh mah kéto. Macem-macem nagih ngalangin ini. Bapa tanya. Apa ketakoné? Apa suksman yéh mah? Napi kasuksman yéh mah kéné? Sing perlu tahu masalah yéh mah, yang penting waké man yéh, yang mana. Yén ada yéh, cek angon perusahaan kéné. Eh, Mas yéh jadi adep ya. Soal apa kek maka dua kowe nganika? Rengo, rengo, warah, warah, ya rama bapa kaya mangké. Yéh mah nono ya anu lé. Yéh ngaraning kauripan. Mah ngaraning Sang Hyang Widi Wasa. Oh, yéh kauripan, mah yéh Sang Hyang Widi Wasa. Mangé punika nénten ya tios wantah kauripan. Sané kaicén olih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Boya ja yéh sakala. Yén ana wong tan sida meliara ikang toya, yén ada jelema sing bisa meliara yéh, patuh tekén jelema sing bisa ngajinin kauripan ané kaicén olih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ba dingeh déwa. Ba pireng déwa. Kénten kocap sesembahané. Wong sing ngawag-ngawag déwa mara dadi pemimpin. Mara dadi pejabat. Maan diturang. Selaku-laku déwa ngendangang jagat. Sepatutné déwa metisin jagat, metisin panjaké. Meliara né madan palemahan. Ada tukad, ada segara, ada kelemutan, ada yéh, ento patut meliara. Mara masayang ngawakné. Iwang kocap pamargin Ratu. Pelih yukti laksanan Ampurayang, ampurayang Bapa. Tayuwakti iwang, iwang pamargin titiang. Bas kaliwat momok angkara. Marasa kén titiang sané nyuénang makasami, nika mawinan kadi rasa momok angkara padéwékan titiang mangkin. Jani, jani wenang Bapa mituturang. Yo, Sang Prabu. Bapa sing nyadelén buah jang banggul dini di Taman Sari, juru sapa? Dong suba ya jang banggul dini. Mangda uning kawéntenané Ratu, niki sisian Ida Begawan Manik Tirta, Ida Diah Manik Gending. Punika dalem, Iluh Sumedang, satmaka pengempit, Yéh Kembang. Né ané nyaga Yéh Kembang, né. Tiang bani nyaga. Tiang sané natap tiang pawecanan Ida Dwagung Lingsir sareng Ida Sang Pandita mriki. Duk kapan jagat Wanepon, Wanepon Lurung? Duk kapan jagat Wanepon Lurung? I Ratu wenang mendak Yéh Kembangé mriki ring jagat. Ipidan ke jagat wana patemoné kedibén bencana. Wenang mendak Yéh Kembangé. Bener. Kénten kabisaman Ida dumun. Nah. Nah. Yén sing ulian bapa né nuturin jani dini sing magelah nawang apa-apa dini. Ulian kemumangkaran gelah dini nak wedi ulah aluh kat nagih dini ané madan tanah gelah dini apa buin ada yéh né suci dini. Nggih. Sané mangkin ngiring. Ngiring tunas Yéh Kembangé punika anggén mecikang jagat Paduka Cokor Déwa irika ring tanah wana patemon. Oh, yén suba kéto sing galang, yén kéto yén luh aja onyang né nyaga dini. Gelah yén pelih ané madan dini. Ampura, lan yén suba lewat, bang lewat, bang jani bareng-bareng raga nyaga né madan Yéh Kembangé sadar kapining diri sendiri sing kéto ya. Dong awang-awang entung-entungan lulu kéto. Jalan, jalan, jalan. Oh, jalan, jalan, jalan. Amen, Yéh Kembangé Maria. Nglantur mangrastiti anggén nglukat malaning jagat. Mangkin ngiring sareng-sareng ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Mapan Ida sané nuénang jagaté puniki mangda prasida rahayu kawéntenan jagaté. Sapisan iraga jani lungsur mapamit sing kéto, pang sida iraga sareng sami ngamangguh rahajeng sing kéto. Titiang mapamit parama santi anggén muputang. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami, titiang saking Sekaa Arja Wijaksara inggih PGRI Bali. Menawi wénten iwang titiang ring kalaning matur, titiang lungsur agung ida pangampura. Mapasanan ngatur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.